Lang mesen lagi. So guys, welcome back to another vlog. So, non abang ke Nijirpo nanglelo yo. Parni si ne Nagaon to Nijirpo along car alang kangthum dam homoi. Asomai vlog kuri re. Sita pini nangpaklangpo yo vlog along. La ne nung ebi lo, agari lo. Kia Sonet. Lalo, amatsi finally pini ke vlog along nangpaklang longpo. Non abang ke netum Kheroni dampo, sapso kam do chat. Amatsi pangcheng nang, let's start vlog. Pini Sunday amat, maximum dukan e bon thai yo. Dongka ta. Dongka si yo. Jirpo ki nangpi lo. Non dak pen Kheroni an ne lo vek phoning ke. Athe jirpo an vekpik pelang amat. Dak pen vek ponpe lo pu lo. So, Dongka pen bar long ke. Seat belt te neno ke ha. আমি থাং ল'ব লাগে, ৰ'ব। কবি বস্তু। Bluetooth হে। Dongka pen bar bom liya. Direct to Kheroni, mo Kheroni chetong na. So lasi non abang ke Langthat si do, Langthat pulote Kheroni main market pen lapu Koka kevang atovar, tovar beng an lo. Amatsi akam e dovek netum ladak si do, amat non abang ke akam tangpo dokdok lo yo. Non abang ke amat dak tangdet te netum Jirikindeng damphitpo. Jirikindeng kedamji akam abang lason do ha, waterfall langji. Waterfall langdamji pulote aphrang ne vlog bonai bonai lo, laga ban o lo. Amatsi amen abang lason lo. Dinner pen Nongkhela. La longni theklongpo lasi. Ingpar ke mojong si apor do pulote ako Koka nangpaklang thupinpo. Lasi pini ke waterfall theklonglipo yo, arjiding pik aphi. Lasi non abang ke la car dak si dolo, laso car pen lo damji ta. So pini ke laso car ta ingpen mo pen arjulo ne, off road damlo ma pu, akimi lang mati ama off road damde pen lang, pini ke off road lo. Totally off road. Lasi langdam ai. So pini vlog ta interesting chat po, asapso ke yo. Let's see. Kebar lo yo, Langthat pen Jirikindeng. Let's see, kopima cheplang. Ya, so non abang ke Koka keso ya chingdem pen kepar lo yo. Non abang Koka ke burpon pelo, athema hadak der thureji. Ingke inut hadak ne ong lo, hala aphan pu mo phone call lo, hadak ne hong ko Jirikindeng lo, hala lo nangja dunji pini. Aphrang ne video along thala si nangja thulo. Ne ke aphrang dam dam kal, arjiding pik lo po, amat cheteng ne rem nang lo. Amatsi non hala ne hong ko lo. Non si Jirikindeng pale si rak ke. Jirikindeng chetong na. Amatsi non abang ke Jirikindeng si dolo yo, ingpen hala nephan netum nangkahong ne ong pen ta chetong lo. Amatsi non abang ke ne ong man, ne ong room along si dampo, mate ne ong quarter along. Ingpar abang ke non abang ke phak ong nangpon lang, pork hadak tun nangpo. Choni mate alam abang yo, netum pada pen thang chuchilang. Lasi non abang ke hala pulang lo pulote, hala phak ok. Long erve tho pam pen ne ong pu amat non abang ke pini abang ke kethat puri si netum akopai lo. Amatsi non abang ke dak pen ong namdet dampo, hadak chutunpo, chopo, ladet si hadak fall along dampo. Theklongpo. Amatsi non abang ke ong a-quarter nangle lo yo. Non abang ke hadak damsi pork chutun nam nanglang, ladet si chopo, ing ladet si fall dampo mo pen athan tenglo. Lasi non abang netum kedo ke Don Bosco dung yo, hala ne nung lo Don Bosco lo. Ingpen ladak ke Jirikindeng abang hedi, ingsam dop, hasum lom sonli. Compare to Dongkamukam ke, ladak asapso ingsam chet lang. Halaso gana ta dun, dun. Non abang ke borek jok asu chutney tokbom yo. Mo ancho ma ke vet pon aphan tu. Ancho et pen ako nangbar thu lo yo. Non abang ke a-fall adim an pali bu bolo. Dinner, Nongkhela, lahini abang nangtum aphan nangpaklang longpo. Aben ne nung mo pen nangpaklang bom. Oi, mo pen ne nung paklang bom la ya, ne ong lo ya. Aphrang ne vlog along tangklang long lo ne, nangklang lo. Aphrang ta ne vang lo mati di. Lasi halaso vlog jongsi langle lang pulote, ai button along ta pipo. Dak abang ke, labo dak tovar pen pulang li abang ke, dak abang ke Nongkhela pu abang lo. Ingpen car abang dak biang kok lo, athema risk ana he lo dak. Harnu kolo ne mati keson ne chini mati abang ver ding lo. Lasi non abang ke a-fall nangvek langpo. Lailo yo Nongkhela waterfall ke, labang ke la tovar kung pen. Anke non abang ke jongsi dinner time pulote, Laso adim apar nanglang. Dak pen ho aphrang lang. Lasi hadak an non palepo. Hadak an abangke ekeng pensi dampo. Langmesen lagi. Dak hat nangkok le keng pen. Yo, keng o che-vlog la ko chethon thu nangli ko. Ko mo ke bang ta son dak chak lo ga. Dak. Ladak right side, koson lo, nalo, oh, lake. Welcome to dinner picnic spot, no. Lasi, ingpare establish 2010. Waterfall ta establish do mala. Tina dolo. Muthe dak picnic spot kasemar ke 2010 pen pu ajal bon. Amatsi non abangke dambomlo yo. Ingpar abangke lang nanghat jo. Ekeng ta pen ta chithui chen lo. Non abangke lepo. Lasi non abangke Nongkela apamo fall pen vangchetlo. 2-3 minutes a walk si do tebok het ingpar ke non abangke apamo ke kevang road lalo. Ingpar ke lavang nangpo, anke left sweep nangpo. Non abang lalo yo. Dambomlo ho ye. Ongdung ta, anjir pudum ta. Non abangke. Ya, finally nangle chitlo yo. Aji ding pika philo nangle. So, la ne nung helo yo. Dinara waterfall lo. Nephan ateng ke di, laso main gir kangtung a. Second Krangsuri pu. Athema ke la. A fall di, Krangsuri pen chinisot. Non abang netum ingni phrong phrong lo yo, bar bo pulo. Amat ta dam ingtungtedetlo, aphrang ne kevang cheng humai ke la-an langmeme ason, pini vanglo. Asapso keprek kedo. Langme o, ingpen a fall pen asapso aphi vang chani. Laso athengpi arong a views pen langlote ekdom langmepiklo. Vangvek thang atum ta. Ingpen jongsi nangtum vangji pulote gari themuchet pen le vang, SUV pen, mate bike pen ason le vang, gari so vanri, tovar henopik. Mo ake hem pen ke van akimi, hem achele ke achet pu. Gari so pen vang pulote. Non abangke fall do-an ta nangpaklanglo yo, Jirikindeng along ke, Dinara theklonglo, Nongkela theklonglo. Ingpar abangke, non abangke ingting-olo yo. Ingpen market lele chotlang non tovar beng si dolang. Lasi ne mo pen pu lason lo ho, mo kachevang mo koka nangpaklang pusi ta, koka theklonglo pon, nangpaklang kelo. Lasi pini a vlog ke la-an cholo. Dak ansi kangtonlo, lasi jongsi langmesen pulote like pitha. Ingpen jongsi ne channel akimi kelang cheng lang pulote subscribe kelang pulote subscribe on. Lasi la-an cholo, kaprek vlog le chetong thanai.